Hello ma'am, ngasisu RR Pajene yamna nungairaba movie ama puduna lagle. Hairiba movie asigi mamingna Wish of the Fairy Feast. Film asi 2023 ta puthokiba adventure amadi fantasy da based toba movie amani. Film asigi panbiaba rating khara pallabadi IMDb rating da 10 gi manungda 6.2 ni aduga Google user singna 82% gi like piraba movie amani. Adudi ma'am matam mangandabida film asigi asengba wari romdoina mai onselasi. Perm asigi ahoba sinda ising manungda laiba ngagi ningthau mabu ikhoidu hulai aduga ningthau asina mahaki makhutta khudop amasu pairami khudop asigi manungda nga amasu yauduna lairami tanja asida mahaki senapati oiriba hangoi amabu mahangna kauromi aduga ningthau aduna hangoi aduda asumna hanga ami aihangna luhongba pamliba nga nupi adu karaida satkhre masida hangoi aduna asumna haira ami iningthau mahakto karaida satkhre haiba adu ai khangde Wahai sitaba matamda ngagi ningthau aduna yamna sauraduna hangoi adu mahake mayada umsanduna asumna haira ami ahakna mafam kayada sattuna hairiba nga nupi adu aigi nakta puduna lakadabani karigumba puruktaba tarabadi aina nangbu soidana makke hatokani mathangi sinda aikhoida rose haina khangnaba khungang amabu uhalai hairiba khungang asida mamit tangba nupa amana jot suduna leirami tanja asida jot suduna leiriba ahal asigi macha nupa ibana dudi ka manung aduda tumduna leirami adubu makhoigi hui adunadi ibana siba hogdoknaba yamna kana honarami ibana hogalaba matungda mahangna mapanda thorokpa matamdadi mahaki mapa adu thabak suduna leirami aduga mahaki mapa aduna ibanda asumna hairami nahaksu aina yo subugi thabak kaya ama tawriba asi tamjanba phabani ibana mu mahaki mapa aduda Hoi baba ai tamnaba soidana maki honajage Iban hariba nupa sisu mabukchen yamna sengba nupa amasu oirami aduga ibangi mapa aduna ibanda amuk asumna hairami asigi numit asidi babadi nga yamna chaningi maram asina nahakna nga phaba chatlucho haina hairami Hello friends ngasidi yamna exciting oiraba India gi ultimate game amadi sport betting website ama puduna lagle madudi bet jelly hogjingmak adomna bet jelly asida register tawba matamda 20 free spin asibu phamgani bet jelly hariba application asi iconic Sunny Leona brand ambassador ni Tomna reference tawu khudingi lupa lising amasu phangani aduga bet jelly hariba application asibu adomna download tawba matamda ₹200 amagasu extra oina phangani asigumlaba amazing oiraba rewards sing asibu mangan bigano Karigumba adomna Facebook ta review share tawba tarabadi adomna ₹150 amagasu phangani duga yamna nungaiba paw ma hairagati adomgi birthday taba tarabadi ₹5000 amagasu birthday gi gift oina pirakadoribani bet jelly dege adomna paisa mayam amaga tanbiro duga yamna ngaklaba 50% gi affiliate commission amagasu phangbiro duga ngasimak yamnaba paisa singasi tanba hubiro bet jelly hariba application asida phone pay google pay amadi any bank sizinaduna yamna secure obamongda adomgi paisa singadu deposit tawba amadi withdraw tawbasu yari usima comment yauriba link asida changbiduna register tawbiro aduga bet jelly goloina na chaminarasi Masi taba matamda ibana dusu nga phana bagidamak potchei kya putoktuna mafam asidagi nga phaba satkhirami ngahak leiraba matungda ibana ice ngatana phamjalaba part amagi mathakta laami aduga mahakna phamjalaba ice adubu thugaiduna mahaki khoi adubu ising aduda thadarami matam masida mahakna hutliba kom adudagi kongon mayam ama kara ami masi uba matamda ibana dudi yamna kibadgi mahak yamna kana chenthoami Tansa asida ikhang khangduna kongon karambadagi kongon adugi maraktagi ising mayam ama kaphala-ami kapthorakliba ising marak adudagi nga ama chongthoroktuna ibana pariba kona duda tasankhirami masi uba matamda ibana dudi yamna haraujarami aduga mahakki wakhanda asumna khalami ngasidi aina yamna wana khoi chop pudrabasu nga ama phare haina khanjaduna nga adu mayumda putuna laami aduga ibana mayum yoroba matungda nga asibu thongnabagidamak mai kya thagalami tanja asida mahakna pharakhiba nga aduna mangonda asumna hairami nahakna ehakpu matau karamda thongaga chagadoribano wayesi taba matamda ibana dudi yamna kirami ibana mu nga aduda nahakna matau karamna wa ngangba ngamlibano masida nga asina asumna hairami aidi wa ngangba khaktana te ngamliba asi aina tawningba thabak kaya ama tawba ngami aduga nga aduna ibanda asumna so hairami nahakna karigomba aibu turel aduda mu puraga thadokpiba tarabadi nahakna ningjaba pamjaba ahumbu aina soidana make thunganba ngamgani
Wahai asi taba matamda Ibana dudi yamna haraujarami aduga nga duda Ibana asumna hairami aina pamjaba ahum adudi kona nawonda hairage. Wahai asi hairamlaga Ibana du phamungda tumkhirami. Ibana tumlingaida mahaki apamba ama mahaki machina duda soiron oina londuna asumna hairami aina pamjabadi aigi phamung asidagi sungen hentoktabida Prithibigi fajaraba mafam kaya asida koiba chatpa pami. Ibana asumna haikhiba asina maram oiraga nga aduna mahaki sakti sijinaduna nga asina lairiba yum asi paikhatuna chatlalami. Yum asina paikhalakpa asina maram oiraga Ibana du mikap thorami. Madudagi Ibana du yamna kiba phawrami aduga mahakna nga aduda asumna hairami nahakna tawriba ase karino. Masida nga aduda nahakna hojik nikhiba nahaki pamjaba ahanba bor adubu aina ningba thungannabagidamakta tawribani. Masida Ibana asumna hairami aidi nawonda aigi apamba bor amata nikhide. Nga aduna amuk Ibanda nahakpu hojikta nahaki apamba ahanba bor adu nikhidudi. Madudagi makhoising adu makhada taraaba matungda Ibana du mahaki phamung adudagi kumtharaga ice matha aduda chenthorami. Tanja asida nga aduna Ibanda asumna hairami nahakna nahaki phamung asida tongduna malemgi fajaraba mafam kaya amabu jengninge haiba aduda aina nahakpu puduna lakpani. Adubu mangonda thokliba sing asidi Ibana di amata thajaba phawramde. Adubu hairiba matam asi yamna ingbana maram oraga Ibangi machin aduda murum sonduna asumna haidokhirami. Hojik mafam asida numit thokpata natana uwa mayam ama horokpa tarabadi yamna nungaikhranida. Matam asida nga asigi wakhanda Ibana hairiba asi mahaki anisuba bor nira iboi ningduna nga asina mafam asida numit thonduna nuksa sanbada natana mafam asida uwa kaya amasu hawalami. Asumna mafam asida nungsa thorokpana maram oraga mafam asigi aising adu loina mahi langthokirami. Tanja asida nga asina Ibanda asumna hairami nahakna ingondagi nikadoba bor asi ahum adugi manungda amakhata ngaire. Adubu Ibana nga adu batil aduda hapsalaba matungda ising khara batil aduda hapsalaga nga adu puduna laami. Masida Ibana lambi duda lakna mahakna asumna hairami miyamna ingonda ngangnariba asi loina chumle aiche pukchen jamna sengba aduga aina wakhan ikhan khalaudana aigi bor anibu lemna nithokre haina swairami. Adubu aina aigi kananaba yamna pamjaba miyoi ama oiba tarabadi aina aigi kanagadaba pochai kaya ama niramgadabani. Nga asina amuk Ibanda asumna hairami miyoibasingna bor niba matamda makhoigi wakhan adu phajana khalaba matungda ni. Asumna nga amadi Iban makhoi ani wari sanaduna asum lakpa matamda makhoigi mamangda mi khara leiba adu Ibana urami. Leiriba mising asisu yamna phattaba mingondagi lutpat tawba migi pochai munba misak ngata oirami. Madudagi mafam asida leiriba phatraba miyoising asina Ibangi mafamdagi paisa kaya ama munnaba honarami. Adubu Ibangi mafamdadi paisa amata yaudabana maram oraga mahakna poraiba nga yauraba batin asibu miyoising aduna munkhirami. Madudagi Ibana makhoina munduna pukhraba nga yauraba batin asibu mahakna yamna kana chelaktuna amuk mullaga mahakna nga asibu turen aduda langthakirami. Aduga Ibana nga aduda asumna su haikhirami nahak hojikti ising asigi manungda yamna nungaina hingjaro. Asumna Ibana nga adu thadokiba amadi mahakna tawriba sing asi uba matamda mafam asida leiriba phatraba miyoising aduna Ibana sida yamna sauraduna mahakki makhong makhut adu u amagi mathakta punjanduna thamami. Aduga phatraba miyoising adu Ibanbu mafam asida thamamaga chatkhirami. Ngahak leiraba matungda Ibangi manakta yamna masak matok phajarabi nupi ama laami. Hairiba nupi asina Ibangi makhong makhut aduda pulliba sing adu loina lathokpirami. Matam asida Ibana nupi adugi mangaksamda agi makugi scarf ama yanduna leiriba adu uba matamda mahakna khangami madudi mahakki mateng pangbiriba mafam asida laklibi nupi asi atai kanamta natte mahakna hojikta thadokhiba nga aduni haiba asi. Madudagi Ibana nupi aduda nahaki naming kari kawi haina hangami. Masida nupi aduna mahaki maming asi Jena kawi haina hairami. Aduga Ibana nupi asigi mangaksamda yaliba ngagi makugi scarf asi lawrami. Karigidamakta mahakna scarf asi lawribano haibagi maramdi nupi asi mahaki manaktagi chatkhidranaba oirami. Aduga Ibana nupi aduda asumna hairami nahaki nafamdagi aigi ahum suba bor nigadaba watli. Maram asina aigi ahum suba bor adudi aina matang chaba matamda nirakani. Maram asina nahak aigi yumda chatlasilaw haina hairami. Nana mu Ibanda asumna hairami hojik nahakna tawba pamliba asi karino aingonda hairau. Ibana muk Jenada asumna hairami aina hojik pamliba asi Ruski ningthau Tsar mahakki machanupi aduga aiga luhongba pami. Masi taba matamda Jenana Ibanda asumna hairami nahakna hojik aingonda hairiba asi nahakki ahum suba bor niba adu oigadoribara.
Masida ibana zena aduda masidi aigi ahumsuba bor adu niba natte aihakna nupi adubu launaba honaba matamda ai isana yamna kanna honajagani matam aduda nahakna aigi tengpangadabani wahai asi taba matamda zena aduna su ibana hariba sing adu yarami mathangi sinda ikoida Rus hariba mafam adugi ningthau jar adugi konung adu uhalai matam asida ningthaugi manayama ningthau asigi machanupi Nancy gi manakta laktuna asumna haira ami afam asida England gi ningthau adu lakadore wahai asi taba matamda ningthaugi machanupi Nancy adudi yamna haraujarami maramdi mahakti ayamba matamda British gi miyosing haibadi England gi miyosing aduda luhongduna leiba adu pambagini Ramasina Nancyna mafam asida yamna phajaraba dress ama setuna England gi ningthau adu lakpa adu bahangna phamduna ngairaga leirami adubu yamna ngaklibadi Nancy gi mapa ningthau jar asinadi England gi miyoising asi amata nungsiramde adugi sumathakta mahaki machanupi Nancy asi British gi miyoy amatagasu luhongduna lehenba adu pamamde hak leiraba matungdadi mafam asida England gi ningthau adu laami aduga England gi ningthau aduna Tsar gi mafamda yamna angakpa advance oiba machine kaya ama puthokduna ulami karigidamak ningthau aduna asumna tawribano haibagi maramdi Tsar gi mafamda machine sing asi ulaba matungda mahaki wakhalon adu olalaga ningthaugi machanupi Nancy asibu makhoina launabagidamakta tawribani masida sunatana England gi ningthau asina Nancy gi mafamda satin amasu pirami satin asi uba matamda Nancy adudi yamna haraujarami ta asida Rus gi ningthau Tsar aduna England gi ningthau aduna mahaki mafamda tawriba sing adu mahakti amata yengningamde aduga ningthau Tsar aduna England gi ningthau aduda asumna haira ami British gi ningthau ayamba mafam ayambada chattuna makhoina miyoibagi pochai kaya amabu lut tawnabada honaduna lei atamasida England gi ningthau aduna ningthau Tsar aduda asumna haira ami iningthau nahakna hariba adu yamna lale aihakna hujik nahakkidamakta yamna phajaraba khudol ama puduna lai nahakna karigumba hariba pot asibu uba tarabadi aikhoigi England gi miyoising asi nahakna phattana khalliba sing adu loina phai haiba asi nahakna khangakani Tanja asida ibana madi jena makhoi ani dusu ningthau adugi konung adu tamna laami somdana England gi ningthau aduna ningthau Tsar aduda machine ama ulami aduga ningthau aduna Tsar aduda asumna hairami ningthau to uliba machine asi masa mathanta music khongba machine amani thengba makidi machine asigi manungda England gi ningthau asina miyoy ama hapchanduna miyoy aduna machine asigi manungdagi music khongpo oirami adubu England gi ningthau asina tawriba sing asidi mafam asida leiriba miyoy sing asina karimta khanglamde Masigi matungda England gi ningthau asina music asibu thanabagidamakta Swiss asibu namami hariba matam asidadi ningthau konung asigi boundary dagi jana amadi iban makhoi anina manungda tawriba sing asi lona yengduna leirami somdana ningthaugi konung asigi manungdana Rus gi ningthau Tsar aduna England gi ningthau aduda asumna hairami nahakna pore iba machine sing asi aidi amata pamde adubu Nancy di England gi ningthau asiga luhongba pamjaba nupi amani maram asina England gi ningthau asina Nancy gi makhut asida chupirami madudugi ningthau Tsar aduna mahaki machanupi Nancy asi matau karamna gyan tahansigi haina khanbada mahak matha sarami asumna matha saduna leiringai matam asida ibana makhoi myamgi manakta cheselaktuna asumna haira ami iningthau nahaki nachanupi Nancy asi England gi ningthau asiga luhongnabagi damakta karisu darka tade aina iningthaugi damakta mathanta music khongjaba ngamba machine ama aina soidana maki porokani ibangi wahai asi taba matamda ningthau Tsar adudi yamna haraujarami karigidamakta haraujaribano haibagi maramdi mahakna mahaki machanupi asibu England gi ningthau asida luhongba adu pamdabagini ningthau Tsar aduna ibanda asumna haira ami nahakna karigumba nahakna hairiba machine adu aigi inakta porokpa tarabadi nahakna apamba borama ingondagi niba yagani aina su soidana maki pigani wahai asi taba matamda ibana ningthau aduda asumna hairami karigumba aina music adu porokpa tarabadi nahaki nachanupi asiga aiga luhongba asi iningthau nahakna yagadra ningthau Tsar aduna mu asumna haira ami hoi nahakna machine adubu porokpa tarabadi aina aigi chanupi asiga nahakka soidana maki luhongani asumna ningthau Tsar amadi iban makhoi anina sanariba wari asi Nancy na taba matamda Nancy adudi angakpa phaujarami ramdi mahakna pamlibadi England gi ningthau adubuni aduga mahakna iban budi karisu nungsiba phauramde aduga ibanda mahakna kinaba thabak kaya amasu tawrami adubu ibanadi Nancy na tawriba sing adu karimta kibiramde masigi matungda ningthau Tsar aduna mahakki manai sing aduda asumna hairami nakhoi myamna iban gi damakta phajaraba dress amadi tongnaba khungup sing puthorau mahakna machine adu thiba chatnabagi damakta karigidamakta Tsar ningthau aduna asumna hairibano haibagi maramdi iban haribanu pa asidi yamna lairiba misak ama oirami aduga mahakna konung asida lakpa matamda segairaba moja amasu tongduna lakpagini asigumlaba ningthau asigi wahai asi taba matamda ibana dudi yamna haraujarami
Aduga Ivanna konung adugi mapanda thoraba matungda Jenada ngasai ningthongna hairakhiba wahising adu loina tamami. Jenana amuk Ivanda asumna hairami nahakna hairiba music khongba ngamba machine adu leidi lei adubu hairiba machine adu aikhoina mafam adudagi irai laina porakpadi ngamoi. Ivana amuk asumna hairami karigidamak aikhoina posak adu porakpa matamda yamna luna thokadoribano. Jenana asumna hairami nahakna pamliba posak adu yamna suklaba jangal amagi manungda lei aduga posak adusu hawdong amagi manakta leibani. Adubu yamna ngaklibadi ngasi phawbada hairiba music ki machine adu lawba chatkhiba miyoi amata hingna halakhidri. Bana muk Jenada asumna hangami mafam adudabu yamna kiningai oiba kari posak pu leigene. Jenana muk Ivanda asumna hairami mafam aduda leiriba hawdong aduna yamna nuksiraba music kaya ama mahakna khongakani. Hairiba music ki makhon adu taba matamda mafam aduda leiriba miyoi sing aduna ngauduna jagoi saduna leigani. Asum phana kuina jagoi sarakpa aduna maram oiraga miyoi sing adu choktharakani matam aduda hawdong aduna miyoi sing adu chathokani. Aduga karigomba hawdong aduna thawai nungaitabagi music oina khongpa tarabadi mafam aduda laiba miyoi sing adusu thawai nungaitabana maram oiraga loina tumna khini. Asumna miyoi sing aduna tumduna leiringe matam asida hawdong aduna miyoi sing adu soidana maki chathokani. Asigumba mayam asina maram oibana mafam aduda machine adubu lawba chatkhiba miyoi sing adu ngasi phawbada amata halaktribani. Jenagi wahi si taba matamda Ivana asumna hairami thabak asi aina tawba matamda yamna khudong thiningai gi thabak amadi oire adom oinamak aina machine adu soidana maki lawbudi chatkani. Asigi matungda Jena amadi Ivan makhoi anina polangda sanaba pochei khara hapchanduna music khongnabagi machine adu lawba chatkhirami. Madudigi Ivan amadi Jena makhoi anina asum lakpa matamda ngasai Jenana haikhiba yamna suklaba jangal adu yawrami. Aduga Jenana Ivanda asumna hairami mafam ase yawrabadi nahakna thanta mafam asidagi changkhidobani. Madudigi Ivanna jangal adugi manungda adum changpa matamdadi jangal adugi manungda siraba miyoi kyagi saru polang taduna leiba adu mahakna urami. Jasida ikhang khongdana mafam asida leiba hawdong laba adugi makkon adu Ivana tarami. Aduga Ivanda hawdong laba aduna asumna hairami mafam asida tariba miyoi bagi saru polang mayam asi machine asibu lawba lakhiba miyoi singi ngaktani miyoi sing adubu aina loina chathokpani. Adubu nahaksu jantra asibu lawba lakpa misak ama oiribara. Ivana mo hoi ai machine adubu lawba laklibani. Masida hawdong laba aduna Ivanda asumna hairami karigumba nahakna machine asibu lawba pamlabadi aina nawonda test ama hana tawgani. Hairiba test asibu nahakna mai pakpa tarabadi nahakna machine asi puduna chatpa yagani. Hawdong laba aduna mukasu asumna hairami aina nahakina phamda ahanbada thawai nungaitabagi music oina tharaura natraga nungaibagi music oina tharaura. Ivana hawdong aduda thawai nungaitabagi music oina khongou madudigi hawdong laba aduna Ivangi mafamda thawai nungaitabagi music kaya ama khongjala ami. Ivandi music sing adu taba tarabasu mahak yaksangda karimta toromde. Madugi mohutta hawdong asina saiba isai asi Ivana oina makha tana sakla ami. Ivana asumna isai sing adu salakpa asina maram oiraga hawdong aduna yamna ngakna Ivanda asumna haira ami nahakna matau karamna aina sakliba isai asibu hana khangduna leiramlibano. Adugisu mathakta aina khingliba music asi taraga nahakna karigidamak thawai nungaitaba phawdribano. Masida Ivana hawdong aduda asumna haira ami nahakna hujik saktuna tahaliba isai sing asidi aina piklingai matamda aigi imana ingonda yamna toina sakpikhiba isai ngatani. Maram asina nahakna sakliba isai sing aduna ingonda karisu nungaitaba phawdribani. Hawdong laba aduna asumna khalami Ivan hariba nupa asina aigi jantra asi soidana maki puraga chatkragani aina mahakpu maithiba piba ngamdoba mandre. Aduga hawdong laba aduna Ivanda asumna hairami nahakna jantra asi aigi famdagi puduna chatkhiba tarabadi aidi mafam asida chara henduna soidana maki siragani. Masi taba matamda Ivana ngasai hawdong aduna chanabagidamakta porakhiba acha athak mayam adu hawdong aduda pirami. Hawdong aduna chanaba sing adu chaba matamda mahak yamna haraujarami. Aduga hawdong aduna Ivanda asumna so hairami nahakna jantra asi mafam asidagi puduna chatkhiba matamda aibusu yauna nahakna puduna chatpiyu. Adugisu mathakta nahak asi ngasidagidi aigisu marup ama oirabani. Somda nakan amaromdana Ivanbu ngaiduna leiriba Jena aduna turen mapana aduna phamduna leiringe matam asida ngasai ising manungda leiba ngagi ningthau aduna tharakhiba hangoi adu Jenagi manakta laami. Aduga hangoi aduna Jenada asumna hairami ngagi ningthau aduna nahakpu mafam khodimakta thiduna leire. Maram asina nahakna iningthau adugi manakta yamna thuna chattuna nakhoi ani luhonggadabani. Jenana nga aduda asumna hairami aine hek hingduna leiri makhaidi mahak aiga luhongba asi kaidungnungdo oithoi haiba asi nahakna mongonda amuktangdi tamucho. Tanja asida Ivana amadi hawdong makhoi ani edusu Jenagi manakta laami. Maram asina Jena amadi hangoi makhoi anina wari sanakhiba sing adu Ivana loina taduna leirami.
Jenasu Ibanbu uba matamda asumna hairami nahakna lawba chatkiba jantra adu nahak phangduna puraklabra Ibanasu hoi aina jantra adu puduna laklabani masigi matungda Jena amati Iban makhoi ani adu ningthaugi konung adu tamna laami tanja asida Ibana Jenada asumna hairami nahakna ngagi ningthau aduga luhongba pamdabra Jenanasu hoi ai mahaka luhongba adu chungpam pamde mathangi sinda Tsargi ningthaugi konung adu bomu uhalai Hairiba matam asida England gi ningthau aduna Italy gi ningthau amuk saduna konung aduda changa ami mahangna karigidamak mafam asida amuk hanna laklibano haibigi maramdi ningthau asigi machanupi Nancy asiga mabani luhongnabagidamakta tawribani Nancy nasu mafam asida lakliba Italy gi ningthau asi mamangda lakkiba England gi ningthau adune haiba asi mahangna khangami maram asina Nancy di yamna haraujarami Tanja asida Italy gi ningthau aduna Nancy gi makhut asibu pairake haiduna torokpa matam adudadi mafam asida Ibana mahangna ngasai haikiba jantra adu puduna laami aduga Ibana mahaka lakminariba haudong aduda asumna hairami aikhoina pori iba jantra sisinaduna nahangna mafam asida leiriba miyoising asida nungainabagi music ama khongduna loina tahalu Haudong adunasu yamna nungairaba music kya ama khonga ami nungairaba music ki khonjen singadu taruba matamda mafam asida leiriba miyoi miyam adudi jagoi saduna loina leinarami madudigi mafam asida leiriba miyoi singadu music adu nungaimanbana maram oraga makhoi mafam asida loina wanthaduna taraga leirami tanja asida Ibana haudong aduda mahangna khongliba music asi lepnaba hairami haudong adunasu mahangna khongliba music adu lepami Tanja asida ningthau Tsar aduna Ibana tawriba thabaksing asi uba matamda mahakti yamna haraujarami aduga ningthau Tsar aduna Ibanda asumna hairami nahakna ngasi tawriba thabaksing asi anamtana tawba ngamba thaba ama natte maram asina nahakna ngasi pore iba jantra badi haudong asi ngasi haiba numit asidagi aigi ningthaugi konung asida thamlagani masida Ibana ningthau Tsar aduda asumna hairami nahaka aiga hainakhibagi matung ina haujikti nawonda aina music asi pirabanina nahakina chanupi Nancy asi aingonda luhongbiragadaba natra ningthau Tsar adunasu hoi aina aigi chanupi Nancy asibu nahaka soidana maki luhongbiragani adubu Nancy hariba nupi asidi England gi ningthau asi yamna pambana maram oiraga mahakna kharak tawduna Ibanda asumna hairami nahakna karigumba aiga luhongba asi pamba tarabadi nahakna masidigi henna aina pengadaba thabak amaga su tawgadabani adubu Ibandi yamna pangjaba ichamchamba misak ama oibana maram oraga Nancy da mahakna hariba singadu loina yarami aduga Ibana Nancy da asumna hairami hoi phare nahakna hariba adu ai loina tawrage nahakna pamliba thaba adu karino aingonda hairao Nancy di Ibana sibu yamna nungsidaba misak ama oibana maram oraga Iban hariba nupa asi makhoigi ningthaugi konung asida amuk hana halakpa ngamoidaba thabak ama mahakna hairage haiduna khalami aduga Nancy na Ibanda asumna hairami aina nongonda haigadoriba wa asi aina hayeng soidana maki nongonda haigani hairaga Nancy du mafam asidagi changkhirami Ibansu Nancy na adumna hairamba adu taba matamda mahakti yamna haraubana maram oraga mahakna ningthaugi konung adugi mapanda chenthoroktuna Nancy na hairamba wasing adu Jenada loina tamlami masida Jenana Ibanda asumna hairami nahakna hujik yamna harauriba asi Nancy ga nabani luhonggadorabara Ibana mu Jenada ai Nancy ga luhongkhiroi Nancy na aingonda thaba ama hairai hairiba thabak adu aina karigumba tawba tarabadi Ibani soidana maki luhongani numit asigi numidangda Ruski ningthaugi konung asida ningthau adugi machanupi Nancy aduna makhoigi store room aduda laami mahakna store room aduda yoraba matungda store room aduda leiriba chair aduda mahaki sikraba mamagi thawai adubu mahakna kawromi Nancy gi mamagi thawai aduna Nancy da asumna hairami asuk thenglaba ahing asida nahakna karigidamak aigi thawai asibu kawribano Nancy na muk mahaki mamagi thawai aduda asumna hairami Ibana hariba nupa aduda aina thabak amabu piba pami thabak adudi mahakna punsida tawba ngamoidaba haibadi mahakna aigi konung asida amuhana halakpa ngamoidaba thabak ama piba pami machanupigi wahai asi taraba matungda Nancy gi mama aduna Nancy da Ibanda pinabagidamakta yamna luraba thabak amabu haibirami mathangi numitta Italy gi ningthau saduna lakliba England gi ningthau asina konung asida mechin amabu ulami aduga mechin asigi manungda hapkhraba manamasing kaya adubu masa mathanta loina kaktuna thorami asida sunattana mechin asigi manungda hapkhraba haira sing adu masa mathanta hai mahi oina sungtoktuna thorami sungtoklaba hai mahi sing adu mafam asida leiriba miyoi sing asida chu pithaami England gi ningthau asina tawriba asi mechin asigi manungda mi ama mahakna hapchatduna mi aduna hairiba thabak sing asi loina toholakpa oirami adubu konung asida leiriba miyoi mayam asinadi
manungda leiriba mi asina torokpane haiba siri karimta khangamde aduga Italy gi ningthau sariba nupa asina Tsar ningthau asida asumna hairami nakhoigi konung asida asigumlaba machine asi leibra Tsar na pakhom adu pigi torokpa matam adudadi mahaki masanupi Nancy adu mafam asida thorami aduga masanupi adunasu mahaki mapa ningthau Tsar aduda asumna hairami baba asigumlaba machine asi aikhoigi leigadra mioibane hek chaninga haiba matamda puthokpa ngamba machine asi ningthau Tsar aduna masanupi aduda asumna hairami ainadi mamangda takhre matchbox haina khangnaba machine ama lei hairiba machine adugi matengna aikhoina chaningba pochai sing adu machine aduna loina piba ngami adubu madu aina warida takhibagi wani ai hojik phawbada asengbagi oinadi ukhiba leitari mapa ke sigumlaba wari asigi khudongchaba asi Nancyna lauduna Nancyna ma ke mapa aduda asomna hairami babana hojik panbikhiba machine adu karigumba ibana aikhogi konung asida porokpa ngamba tarabadi aina ibanga soidana maki luhongani masanupigi wai asi taraba matungda ningthau Tsar adusu masanupigi wa adu yarami aduga mahangna ibanda hairiba machine asibu poroknaba haikhirami Jana amadi iban makoi ani dusu hairiba machine asibu thinabagidamakta chatkirami makoi ani na asum lakpa matamda Jana na ibanda asumna hairami matchbox hairiba machine adu John amadi Ron haina khangnaba machin manao amagi manakta leibani adubu makoi ani dudi ngasidegina sahi kyagi mamangdegi makhoigi leifam sangsara du thadokduna ching amagi mathakta hojik phawba leiri duga makoi ani eduna machine adugi matengdegi makoi ani na chaning ba kya kauduna saba aduna maram oraga makhoigi masa sing adu yamna hojikti noikhatkhare maram masina makoi hojikti makoi masana masabu masak phawba khangjadre sigi matungda makoi ani na sum lakpa matamda yamna mallaba hanubi amagi mayumda makoi ani phamduna leirami makoi ani na yumasida leiba matamda yumasida leiriba hanuba amadi hanubi makoi ani edu yamna nungsinada su leirami duga makoi ani na jatum amada lang amasu lengduna leirami masigi matungda makoi ani na sum lakpa matamda Janana ibanda asumna hairami karigumba mi ani leiminaba tarabadi makoi ani edu amana jatumni aduga amana langni aibadi jatum adu lang yaudravadi mahaki kanabam karisu leite ngasai ekhoina su urakhiba aduni mallaba yum aduda ahan hanuba amaga hanubi amaga lehuriba adu makoi ani yamna nungsinana leiba adu masigi matungda makoi ani na sum lakpa matamda yamna wanglaba sing kaya ama leirami hairiba sing asigi manungdani ton amadi Ron hairiba yamna katalai churuba makoi anina matchbox adu pairaga box adudagi makhoina chaningba kaya ama kokthokduna charaga leiriba mafam adu adubu matam asida John amadi Ron makoi anina matchbox adugi matengdagi makhoina chaningba kaya ama thonduna charaga leirami asumna tawriba sing asi ching adugi mathaktagi Jana amadi Iban makoi anina lona yengduna leirami hairiba tanja asida John amadi Ron makoi anina chana thaknaba mayam ama chasankhiba aduna maram oraga makoi ani edu wabadagi mafam asida tumduna leirami tanja asigi khudongchaba asi lauduna ibana matchbox hairiba machine asibu lawgi haiduna toromi adubu John amadi Ron makoi anina mikap thoraktuna ibana tawriba sing asi loina urami madudigi makoi anina sauduna mafam asida leiriba jubi amabu paikhatuna ibani makoduda thomami maram asina ibana du mafam asida wanthaduna leirami cha asida Janana mafam asida changaktuna ibana sibu mafam asidagi puthokpirami aduga Janana John amadi Ron makoi anida asumna hairami nakhoi ani mafam asida leiriba ising asida nakhoigi nasak adu yengjau madudagi John amadi Ron makoi anina mafam asida leiriba ising asigi matengna makhoigi masak adu yengjaba matamdadi makhoi masana masabu makhoigi masak adu khangjaramde karigi khangdribno haibagi maramdi ngasidigi sahi kyagi mamangdigi matchbox asigi matengna makhoina hauraba chaningba pot kaya ama chaduna kari susudabida leiba aduna maram oraga makhoigi hakchang adu loina chawkhatkibagini asigumba mayam asina maram oibana John amadi Ron makhoi anina thawai nungaitra duna Janada asumna hairami aikhoina aikhoigi hanage punsi duda hanjangi haiba tarabadi aikhoina kari tawbatai asida Janana John amadi Ron makoi anida asumna hairami nakhoina ngasi hariba numit asidagi matchbox hariba machine asidagi karigumba pochai amata thoanduna chaba yadre madugi mohota nakhoi anina changnaina thabak kaya ama suduna leiba tarabadi nakhoigi hanage punsi duda soidana maki hanjalakani Janage singumlaba wahai asi taba matamda John amadi Ron makoi ani du yamna harawbana maram oraga makoi anina matchbox asibu Janada puja kharo haiduna pithorami asiga matungda Jana amadi Iban makoi anina matchbox hariba carpet asibu puduna laami masi uba matamda Iban amadi Jana makoi ani dudi yamna harawjarami makoi anina asum lakpa matamda Ibana mafam asida hawduna leiramba lei kaya amasu Nancyda pinabagidamakta heami tanja asida Janana Ibanda asumna hairami nahakna hujik phawbada asuk yamna pangduna leiriba asi karigino Nancy hariba nupi eduna nahakpo kaidongnungda nungside aduga Nancyna nahakasu luhongba pamde
maram asimaknani Nancy hariba nupi aduna nangna tawba ngamloidaba thabak kaya ama pisalagliba asi adubu Ivan hariba nupa asidi pukchen yamna sengjaba misak ama oibana maram oiraga Janana hariba wasing asi mahakna mata taramde madugi mohota Ivanna Janagi makhut adu paiduna asumna haira ami aina matau karamna Nancy aduda propose tawgadoribano wahi asi taba matamda Janana su Ivan hariba nupa asibu nungsiba phawjarami dubu Janana di Ivan hariba nupa asida mahakna nungsi haiba asidi phongto amde Homdana ningthogi konung aduda Nancy amadi taligi ningthong makhoising adu yamna harauna nungaina leithoami karigino haibagi maramdi Ivan hariba nupa adu soidana makisiramagani haina khanbagini adubu tanja asida ikhang khangudana Ivan hariba nupa asidi matchbox hariba carpet asibu puduna konung aduda changa ami maram asina mafam asida leiriba miyoising aduna Ivana tawriba thabak asigidamak mangonda thagatpa kya phongdoami ningthau jar aduna su Ivan hariba nupa asi aikhoigi mafam asida leiriba miyoi mayam asina hero amani haina khanakhre mahangna tawba ngamdaba thabak amata leitre adubu Nancy hariba nupi asinadi Ivana matau karamna asigumlaba luraba thabak kaya asi matau karamla tawroklibano haiba si khanduna leirami maram asina Nancy adu thawai nungaitaba aduna maram oiraga makhogi store room aduda changduna mahaki mamagi thawai aduda hojikti aina kari tawgadobno haiba adu khangde haiduna hairami maram asina Nancy gi mamagi thawai aduna Nancy da Ivana tawba matamda yamna lugadaba yamna khudung thiningai gi thabak amabusu hairaami Mathangi numita makhogi ningthogi konung asida meeting ama toromi makhogi meeting asida Nancy na asomna haira ami hojikti aina Ivan ga lohongba adu yare adubu aina aigi magi thawagi maphamdagi aiga Ivan ga lohonggadore haibagi bor amadi niba pami ramasina Ivana asibigi leba aduda chattuna aigi ima adugi maphamdagi aiga Ivan ga lohongani haiba adugi ayaba adu lorokadabani sitaba matamda ningthau jar aduna su khangami madudi mahaki machanupi Nancy asina Ivan hariba nupa asiga lohongba adu dabadagi asigumlaba mathong maram chadaba thabak kaya si hairibani tasengba makidi asibagi lamda chatpa haiba si kaidongnungdo oithooi maram asina Ivan amadi ningthawadu mathwai yamna nungairamde adubu Ivan di Nancy asibu yamna pambana maram oiraka Nancy na hariba thabak asi mahakti yarami masigi wari sing asi Ivana Janada su loina tamami matam asida Janana Ivanda asomna haira ami nahakna mafam aduda chatpa haiba asi asibaga chap manei karigino haibigi maramdi hairiba mafam adu atopa sangsara mani Ivana mu Janada mafam aduda matau karamna chatkadoribano ai ithanto oirabasu chatke Janana mu Ivanda mafam aduda chatke haiba tarabadi mafam adu chatpa matamda yamna soklaba jangal ama lei jangal adugi manakta turen amasu lei ekhoina turen adu lanthoaba matungda asibigi leibak adu yaugadoribani mathangi numita Jana amadi Ivan makhoi ani adu asibigi leibak aduda chatnabagi damakta laami makhoina mafam aduda yaudringagi matamda Ivanna mahaki mamit tanglaba mapa adugi manakta Jana asibu puduna laami karigi damakta Ivanna Jana asibu mahaki mapagi manakta poroklibano haibagi maramdi makhoina karigumba mafam aduda chatpa tarabadi makhoina makhoigi sangsara sida amuhana halakani haiba asi makhoina thajadabagini matam asida Ivangi mapa aduna Janagi khonjen adu taba matamda asomna haira ami matam koire aigi chanupagi khonjen adu takidaba aidi mit tangbanina aigi chanupa adu matau karamna aina thiba chatkadoribano aduga aina mit tangjarabasu aina mafam asida jot suduna adum laigani mapagi sigumlaba wahi asi taba matamda Ivan adu mathwai nungaitani yamna kapsarami aduga mahaki mapa adugi manakta chensaduna mapa aduda kolaga Ivana mapa aduda baba ai yamna lankhre aduga Ivana su khalami madudi mahaki mamit tanglaba mapa asibu mahakna langthoklamlaga matau karamna chatkadoribano adum oinamak Ivana mahakna chatkadoriba khongchat asigidamak mahaki mapadagi mahakna borsu nijarami Masiga matungda Ivana amadi Jana makhoi anina asum lakpa matamda Ivana Janada asumna hairami aina aigi ahanba amadi anisuba boradu mathong maram khangdabida nikare adubu aigi ahumsuba boradudi nahakna aigi mit tangduna leiriba aigi ipa asibu mamit uhanbiyu bana sumna Janagi mafamda boradu niba sina maram oraga somda Ivangi mapa adusu mamit uraami masigi matungda ngasai makhoina haikiba turena du yauraami matam asida Ivana mahaki masa manungda losanduna leiriba Janagi ngagi makuna chemba scrap adu puthoroktuna asumna hairaami aina nahaki nafamdagi bor ahum adusu niba loirabanina haki scrap asisu loro aduga nahaki nafamda aina matam punamakta jetuna su leire ujikti nahak aigi famdagi yamna lapna nahak free oina hingjaro masida Janana Ivanda ujikti nang amadi ai Ivani asi jetumga langa chap manarabani nahakna chatkaduriba mafam adu yamna khudung thiningai gi mafamni
maram masina nahakna chatkaduriba mafam aduda aisu lakani nahakki thabak aduna mai paklaba matungda ai nahakki nafamdagi soidana makki chatkigani dubu ibanadi jenana mahakpu nungsi haiba asidi khangamde jenana su mahakna nungsiriba ibana sibu mahakna machinna nungsi haina phongdokpadi ngamlamde masigi matungda ibana madi jena makhoi anina hi adu dum honduna lakpa matamda asibagi lebak adu yowba horaami masida jenana ibanda aikhoina mafam asida yowba tarabadi asibagi lebak adu yowba horaabani aduga makhoi ani adu hi adudigi kumtharaga mafam asida makhoi ani mai tiktuna leirami tanja asida ibana jenada ai mafam asi uba matamda yamna ki asumna wari sanaduna leiringai tanja asida wanglaba ching asigi mathaktagi mafam asibu konduna leiriba ningthau asina asumna hairaami nakhoina mafam asida matau karamna yauruklibano masida jenana ningthau aduda asumna hairami ipa nupa asi aina mafam asida puduna lakpani adubu ibanadi jenana mathakta leiriba misak asida ipa haina kauba asi tapa matamda mahakti angakpa phauromi masida mathakta leiriba nupa asina ibanda asumna hairaami mani nahaka lakminariba nupi asi atai kanamta nate aigi chanupini jenana muk mahaki mapa aduda ipa nahakna ingonda nga onabagi sap tawkiba numit aduda ibanigi mari adu tanakhrabani jenagi mapa aduna amuk jenada aina nahakpu nga olaliba aduthi sangsara sida thoiba thogdok wathok mayam asi tamnaba amadi khangnabagidamak matam kharagi oina olanbani jenana muk mahaki mapa aduda aikhoina mafam asida lakliba asi nensigi mama maharani adugi thawai adu unaba lakpani ohai asi taba matamda jenagi mapa adu ibana madi jenagi manakta kumtharaktuna asumna hairaami hoina hairiba misak adudi mahakna maharani oina panduna leiringa matam adudadi mahakti yamna phattaba nupi amani mahakna mahaki praja mayam adubu yamna otpi naibiki maram masina mahakna siraba matungda mahakki thawai aduna mafam asida laklaba matungda mahakna phattaba thabak kaya ama tawkhibagi damakta mahakki thawai adubu aikhoina mafam asida chara helanduna phajalaga thamlibani wahai asi haiba loraba matungda jenagi baba aduna sigi mamagi thawai adu puthora ami tanja asida ibana nensigi mamagi thawai adugi manakta sanchanduna asumna hairami aina nahakki nachanapi nensi aduga luhonggadore maram asina nahakna ingonda bor pinabiyu dubu nensigi mamagi thawai asinadi ibana hairibo wadu yaba ngamloi haiduna hairaami masi taba matamda jenana mahakki mapa aduda ipa nahakna karigumba kharadi taw aikhoina lakliba asigi maram masi yanabagidamakta adudigi jenagi mapa aduna nensigi mamagi thawai adigi manakta chanaba khara pusanduna asumna hairami nahakna karigumba ibana niriba borasi piba tarabadi nahakna nahandagi chara henduna leiriba asi ngasi haribu numit asidagi chara hela loi nensigi mamagi thawai asisu matam kuina chara henduna leirakpa asina maram oiraga mahaksu aram khorangba pokpa duna maram oiraga ibana niriba borasi pithokirami somda thopa sin amadana jar ningthaudugi konong adu uhalai matam asida nensi amadi Italian gi ningthau makhoi ani adu karigumba khara chadoige tawraga leirami jar ningthau adudi machanupi nensi aduna tawriba mawong matodu uba matamda mahakti mathwai yamna nungairamde adubu yamna ngaklibadi makhoina ji acha thak tawriba table asigi mathakta leiriba plate amagi manungdagi nensi gi mamagi thawai asi thoroktuna nensi da asumna hairaami ichanupi nang amadi iban nakhoi ani luhongbagi ayaba adu aina ibanda pithokhrabani asi taba matamda ningthau jar adudi yamna haraujarami adubu nensi adudi yamna sauningba phaurammi aduga nensina asumna su khalami ibana matau karamna asuk khudong thiningai oiraba thabak asi tawba ngamlibano omda nakan amaromdana asibigi leibak aduda jenana mahakki mapa aduda mahakki thabak adubu mateng pangbibagi damakta mapa aduda thagatpa phongdoklamlaba matungda ibana madi jena makhoi ani adu hi tongduna amuk halaami khoi anina asum halakpa matam aduda jenana ibanda asumna hairami hojikti nahakna pamjaba nahakki thabak sing adu loina mai paklabanina nahakna hekpu kaukthoklo nahakti nensiga sungsoi soiduna luhonglagani bana muk jenada aina nahakpudi matam punamakta kaukthokpa ngamloi madugi sumathakta aina nahakpu matam punamakta kaukthokke haina su khande dubu jenana ibangi mako asida paiduna asumna hairaami asibigi lebaktagi halakpa miyoi punamak mahakna hana khankiba wakhansing adu loina kaukthokpa asi mahuksani somda topana kanamaromdana nensina store room aduda mahakki mamagi thawaibu kauriba chiara dubu mahakna thugairami matam asida nensigi mama aduna nensida asumna hairaami aina ibanda pikhiba bor adudi mafam aduda leiriba ningthau aduna nampuda hayankibani dubu hojik aina nawanda thabak ama pige hairiba thabak asina nawanda kanaba soidana maki pigani sina mu mama aduda hoi kari thabak no hairao sigi mama aduna mu asumna hairaami ibana tawriba thabak sing asi yamna luraba thabak ngaktani dubu mahakna matau karamna yamna laina pangthokpa ngamlibano haibagi maramdi mahakki manakta magic ki nga ama lei
hairiba nga adugi matengna loina mateng panglibani adubu aikhoigi konung adudidi magic ki matengna thabak tawba asi sibagi cherak piri bena haiba asi naksu khangiba natra mamagi waye si taba matamda nensina maki mama aduda ayhak gyan tare umda topana kana maromdana ibana madi jena makhoi anina hi adudum honduna lakpa matamda nongan khirami matam asidadi ibana dudi mangna hana jenaga loina khiba wari singadu loina kaukthokirami Karigidamakta kauribano haibagi maramdi jenana numidangi matamda asibagi lebaktagi hankiba miyoi punamakna mahangna hana tawkiba thabaksin adu loina kakthokpa asi mahausani haikhiba aduni maram asina ibana hi aduda tongminaduna lakliba jena aduda na kanano haiduna ngami jenana su ibanda aidi hi honba mi amani siga matungda ibana hi adudagi kumthaduna yamna kana chenduna laami matam asida mahakna karigumba kharadi kaurome haiba si khangami adudagi ibana nensigi manakta yamna kana chelaktuna nensida asumna hairami nahakna ingonda haikhiba thabak mayam adu aina loina tawbo loirabani adubu ai haujikti kanagumbi amabu nuksire mahak adudi aina kanano haiba adudi ningsingbadi ngamdre sina mu ibanda nahakna tawriba thabak sing adu nahakna thanta tawbra ibana su pukchen sengba misakama oibanina nensida aina tawriba thabak sing adu masagi sakti pairaba misak amaga loinana tawinabani masi taba matamda nensina mahakki lanmi sing adu koksanduna nupa asi phajalu nakhoi mayam su khangiba natra magic ki miyoi singa loina duna thabak tawba miyoi sing asi sibagi cherak pi haiba asi maram masina iban haidiba nupa asi sibagi cherak pi gadabani masigi matungda lanmi sing aduna iban adubu hanabagi damakta pora ami matam masida ibana khalami madudi NC hariba nupi asina mahangna hek pamba makai aina loina tawribani aduga karigidamak mahangna aibu hathoknaba sillibano thangi numitadi ibana sibu sipai sing aduna hanabagidamakta tawromi hariba matam asida ningthaujar adunadi mahaki machanupi ne sina tawriba sing asi amata yaningamde dubu makhoigi ningthaugi konung asigi niyomgi matung inadi ningthaujar asina ibana sibu kanbadi karimta ngamlamde mising aduna ibana sibu hatke haiduna tawrokpa matam asidadi mafam asida jena laktuna nensida asumna haira ami hangna ibanda tawriba sing asi loina thadau madugi mohta nahangna pamba sing adu aingonda loina hayu aina loina thungange wayasi hairaga mahaki ngagi makuna semba scarf adu nensi adu da pirami nensi di ahen bayamna pamba misak ama oibana maram oibana mahaki yamna harau jarami ramasina nensi na mahaki mapa adubu ningthogi konung asida phajalalami duga nensi na jenada asumna hairami nahangna ahaki ahanba bor sibudi thunganbire duga ani suba bor adudi England gi ningtho adugi konungdagi England gi ningtho aduga aiga luhongnabagidamakta mafam asida che thalau jenasu nesina hariba wasi yaduna mahaki sakti sing adu sizinaduna engi ningtho adugi miyoi kya mafam asida nensiga luhongnabagidamakta che puduna lami aduga mafam asida leiriba angres ki paisa pairaba ningtho aduna nensida asumna hairami hakpu ahaka luhongba pami haikhraga houjingna karigidamak yadribano masida nensina angres ki ningtho asida asumna hairami aina luhongba pambadi nahaka natte England gi ningtho adugani adudigi nensina mahaki manai sing aduda nupa asi aikhoigi konung asida wai sitpagi thabak taholoso haiduna pharaga puchalan kirami matang asida mayamda gyan tanaba kainomta haijaramge madudi jik phaduna pusankiba asi mamangi matamda utkiba Italy gi ningtho adubani ina mamangda panba matamda asoiba khara yawkhre Len gi ningtho amadi Italy gi ningtho makhoi ani asi tongan bani sigi matungda nensi aduna ibana du ningtho gi konung adudigi tanthoroklaba matungda ibana duna mathwai nungaitana mahaka hana mamangda thengnakiba misak adu kanano haiduna khanduna leirami sumna ibana mathwai nungaitana mahaki mapagi manakta lakpa matamdadi mahakna ngasai mamangda thengnakiba zone amadi ron makhoi ani edusu mafam asida thabak suduna leirami hariba matam asidadi zone amadi ron makhoi ani edusu makhoi masana thabak sujaduna paisa talaga chaba duna maram oraga makhoigi noiramba masa sing adusu loina handaduna leirami ibangi mapa aduna ibanda asumna haira ami nang amadi jena nakhoi ani asi mafam asida lakminakhibani matam asida zona makuta jetam mama paiduna langlengduna leiba adu ibana uba matamda na jena amadi makhoi ani loina khiba wari sing adu loina ningsinga ami sigi sumathakta jenana mangonda jetum amadi lang makhoi ani asi matam punamakta thadoknaba yade haiba adusu ningsinga ami ramasina iban John Roll amadi mahaki mapaga loinana jenagi manakta lakpa horami khoina sum lakpa matamda makhoina porokliba trolley asina ningthogi konungi gate asibu thugairami sumathakta ibana jenagi manakta senselakuna ai hojikti hanagi wari sing adu loina ningsinga e aina nangbu yamna nungsi aina hojik mafam asida lakliba asi nakpu lawba laklibani ja asida nensi adu thoroktuna ibanda asumna haira ami hojikti jena se aigi phamda leirabani maram asina aigi oirabani asi taba matamda ibangi mapa John Ron makhoi humaduna nensi da asumna hairami nakhoina karigumba jena asibu thadokdaba tarabadi nakhoigi lanmi sing asi aikhoina loina hatokani wayesi taba matamda nensi adu yamna sauraduna
Jenada asumna hairami aigi ahumsuba bora dudi isu nahangni yauriba sakti adugumna loina yahonbiyu masi taba matamda Jenana Nancy hariba nupi asibu Jenana mamangda onkiba nga adubu olalami madudigi nga olaba Nancy aduna mahangna miyoibagi saktam onaba honarakpa matam adudadi mahakti mi onba ngamlamde masida Jenana Nancy da asumna hairami ahaki nafamda sakti phanayamni yawba tarabasu nahakti miyoibagi mateng pangba khatani ngamgadoriba asi nahak nasagidi karimta tawba ngamoi asina maram oibana Nancy dudi mahangna khalamba sing adu loina kairami aduga mahakti mi onba chu ngamlamde hariba matam masida mafam asida leiriba Guha asidagi ising kaya ama thorakami iba ising sing adugi maraktagi filam asigi ahaubasinda utkiba isingi ningthodu thoraktuna nga onduna leiriba Nancy asi mahangna Jenane haina khanduna puruga chatkirami somdana ningthogi konung aduda Jenagi party aduna phajanduna leiriba ningthau jar adubu thadok pirami maram asida mafam asida leiriba miyoi sing adu loina haraunarami masigi matungda Jena amadi Iban makhoi ani edu su nung asidagi Ibangi mayumda makhoi ani harauna nuksinana chaminakhirami tumna Iban amadi Jena makhoi ani thungnaraba matungda nungairaba movie asi matang aswaida loisankirami karigumba ngasigi aigi explanation asida soikiba lankiba yarobasu mayamna ngakpiu ngasigidi matang aswaida kainarasi